Хӕрзӕрӕджы социалон хызӕгты равӕрдтой видео зӕронд сылгоймагимӕ. Цӕры дӕрддзӕф хӕххон хъӕу Ходы уӕззау уавӕрты. Видео чи равӕрдта, уый куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй йын чи баххуыс кӕна, ахӕм дӕр нӕй. Хъуыддаг сбӕлвырд кӕнынмӕ ӕмӕ сылгоймаджы царды уавӕртӕ нӕхи цӕстӕй фенынмӕ мах абалц кодтам хӕххон хъӕумӕ. 80-аздзыд Дзугкойты Райӕимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бӕлвырддӕр уын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Дзугкойты Рая райгуырд Елхотты. Ӕвдӕсаздзыдӕй смой кодта Ходмӕ. Уӕдӕй абонмӕ йӕ цард ам ӕрвиты. Кусгӕ дӕр ам фӕкодта. 35 азы дӕргъы фӕллой кодта колхозы. Кӕцы зӕххытӕй уылдӕрдысты мӕ къухы, куыстон уполномочи, бригадирӕй, стӕй нӕ фӕстагмӕ зӕхгӕсӕй раппӕрстой. Ӕмӕ фӕкуыстон, Чечня, хицауад мӕкъуылы нӕ мӕн нӕ уӕрстой, уӕдӕ райӕ рацӕуа, ӕмӕ мӕ уый хуыздӕр зондзӕн. Гӕды ныхас дӕр мӕ сӕрмӕ никуы рхастон, Чечня фӕкуыстон. Райӕйӕн йӕ цардвӕндаг се нцонтӕй нӕ уыд. Йӕ дыууӕ фырты дӕр фӕзиан сты. Уыимӕ ма йын цалдӕр азы размӕ йӕ хӕдзар дӕр басыгътой. Ӕнӕсист йӕхи дӕр нӕ уарзы, ӕмӕ ӕнӕсисттӕ бахъахъхъӕдтой спиртмӕ ме рдӕбон кӕй дзырдтон, уый. Спиртмӕ ме иу битон уый, ӕмӕ ӕз зӕгъын мӕ фос фӕмидӕг кӕнон. Уалынмӕ нӕ дӕр фӕздӕг калди. Бацыдтӕн ӕмӕ, дам, рудзгуытӕ гом кӕнын нӕ хъуыд, уыдӕттӕ нӕ зон. Ӕз сӕ фегом кодтон, ӕмӕ сервант, шифанер судзынц. Уӕдмӕ Ныккӕпп кодтон ам чидӕр картоф къахта, чидӕр, зӕгъгӕ, йӕ Едзиты лӕппу. Ӕмӕ ӕд лӕппу суади, ӕмӕ сӕ бон нецуал баци. Сылгоймаг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕд йӕ цӕгатмӕ фӕстӕмӕ ацӕуын йӕ сӕрмӕ не рхаста. Ӕххуысагур дӕр никӕдӕм ацыд. Цы зындзинӕдты сӕрты ахызт, уыдон сылгоймаджы ӕнӕниздзинад дзӕвгар фӕцудын кодтой. Дыууӕ азы фӕхуыссыдтӕн иу машинӕйы будкӕйы. Мӕ бахатыр кӕнут, мӕ сӕр-иу куы афастон, уӕд-иу айхи. Афтӕ ахӕм цӕрдтӕ фӕкодтон, тухи цӕрдтӕ, уӕддӕр цӕгатмӕ хорз цӕгат, мӕ мӕ сӕрмӕ не рхастон ацӕуын. Цӕмӕн ацӕуон? Ӕз иу хатт рацыдтӕн чындзы, ӕмӕ нӕ бакуымдтон. Ӕнӕниздзинады уавӕр куыд у, Фермы хостӕ хӕссын цымӕ инфаркт дзӕбӕх нӕ кӕны, уый точно зон, дохтыр дӕр нӕ дӕн, фӕлӕ ӕддӕдӕр-ӕддӕдӕр ирвӕзын. Дӕрддзӕф хӕххон хъӕуы уӕвгӕ цӕрӕг дӕр кӕм нал ис, уым ацӕргӕ сылгоймагӕн ӕнцон нӕу. Фӕлӕ царды бонты ам чи фӕцард, уый ӕндӕр ран, ӕвӕццӕгӕн, цӕрын дӕр нал базондзӕн. Афтӕ Райӕ дӕр. Цӕры йӕхи фӕллойӕ. Кӕм йӕ цӕхӕрадоны бакусы, кӕм фосмӕ базилы. Ныртӕккӕ Райӕ цӕры ацы хӕдзары. Йӕ уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Цар хуынчъытӕ, рудзгуытӕ, сӕстытӕ. Ӕз хӕдзары ныр цӕрын иу цыппар азы. Цыппар азы ӕмӕ айфыццаг ӕрбацыдысты ӕмӕ цӕй хӕдзар у, пырх скъӕтдӕр ма хуыздӕр. Уырыссӕгтӕ сӕ афтӕмӕй ныууагътой. Сылгоймаджы ма социалон хызӕгты дӕр равӕрдтой, ома, дам, уӕззау уавӕрты цӕры, зӕгъгӕ. Чи йын баххуыс кӕна, ахӕм дӕр нӕй. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хъуыддаг бынтон афтӕ нӕу. Суададжы цӕры йӕ чындз ӕд цот. Зымӕджы йӕ сӕхимӕ аласынц, фӕлӕ Райы бирӕ рӕстӕг уым нӕ быхсы. Ӕмӕ та ногӕй ацӕуы йӕ уарзон хъӕумӕ. Фӕнды йӕ, ныр цы заууат хӕдзары цӕры, уымӕ базилынмӕ йын куыд баххуыс кӕной, афтӕ. Цӕмӕй йӕ уарзон ходы дзӕбӕхӕй удӕнцой цард кӕнын йӕ бон уа. Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ.